Buongiorno a tutti Noi siamo a squadra dei suini, non tutti i suini Questo è un suino poliziotto? No raga, è solo un poliziotto misto criminale C'ha tipo la bandana Allora, andiamo, andiamo, andiamo Wow, che spettacolo, già vedo una scritta, mi sa Che è proprio la scritta porc Andiamo a vedere Non hanno citato, vero? No, ancora no Allora, vai sui, vai sui, corri, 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 corri Oh mio dio raga Che spettacolo la scritta Fatemela vedere No raga, spettacolare, proprio bellissimo Grandissimo fan titan Allora, possiamo andare? Sì raga Andiamo, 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 dove va il potere lui? No, ok, io mi metto qua No, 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 non mi ammazzate Raga, lo sapete che qua sono morto una volta io Oh No, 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 no Ma peccato Mannaggia ame raga, allora andiamo, andiamo, andiamo Veloci, ok Dove stanno? Ok, uno sta là Uno della squadra mia sta lì? Ok, si può andare? Sì raga No, no, no Ok, ok, mi sono salvato per miracolo, me sa Allora, ancora sono vivo No, è fatto veramente bene questa LTS D'addio Possiamo andare? Che dite? No, c'è questo con la turismo Eh, ragazzi, capisce? Uuuuh Mio Dio quando sono sceso, proprio nel momento sbagliato Nessuno ha citato, no Allora Qua non c'è nessuno Posso andare ancora? Posso andare? Sì Vai, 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 sui, corri, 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 corri Ok Andiamo ancora? Sì raga Andiamo, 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 andiamo Perfetto Oh, dove sono salito? Qua sopra Allora, adesso Adesso cosa facciamo? C'è Giuseppe che ci aspetta Un altro con la macchina gialla E da questa parte sta arrivando uno Non saprei, vi giuro Non saprei proprio Guardalo Quello è dalla squadra mia con l'altra macchina Dove l'ha presa non si sa Eh, regà, io c'ho paura ad andare avanti Perché questi qua ci stanno proprio aspettando, eh Anzi, ce n'è un altro là Guarda È un altro qua No, regà Poi ce n'è uno qua No, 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 no Non me potete uccidere così, eh Allora Aspettate, che dite? Ce la rischiamo? Non saprei, eh Non saprei proprio, sinceramente Allora Guarda lì che si stanno a trollare Oddio, io Ah, talono Grandissimo Stanno trollando un suino Povero suino, però No, regà Non trollate il suino Della squadra vostra Voglio far secco io Vieni qua, sui Vieni qua Mamma mia, te aro Dai, perché non prende a fuoco, magari? Allora, però adesso Zitti, zitti Ce ne andiamo Vediamo se ce la facciamo, regà Via, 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 via Oh mio Dio, regà Mi sono salvato Sì Però c'è ancora gente Che mi aspetta qua Sapete Che vi dico Che io Me ne è arrivato Qua dentro Ok Oh mio Dio, regà No Ha citato? Ha citato? No, regà Qua ce n'è uno No Uno sta qua E un altro sta lì Regà, ci dobbiamo pure sbrigare Che è quasi finito il tempo Allora Ok No No, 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 no No, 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 no Ok Aspettate Allora Io me la devo rischiare qua Ma solo io sto qua Ah no, regà Mi devo sbrigare Oh mio Dio Ok Questo ha saltato Questo pure Fatemi andare Via, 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 via Ok, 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 ok Perfetto, regà Allora Andiamo ancora Ma sì Andiamo, regà Che ce frega tanto Siamo arrivati alle armi Si può dire? Sì Sì, sì No, sali Vai, vai, vai Ormai siamo in salvo Sì In due minuti devo uccidere tutti, regà Sperando che ce la faccio In due minuti Allora, andiamo Vai sui Vai, vai, vai Mamma mia, regà Ce l'ho fatta Dai, andiamo Proseguiamo Dove si va qua? Ok Qua com'è? Mamma mia, regà Se saltavo qua Cascavo, eh Allora, vai giù Vai, sbrigate Che ci prendiamo? Un savage Sì, regà Un savage È la scelta migliore Mi sa Quanti sono da uccidere? Tanti Tanti, tanti, regà Troppi Prendiamo un bel savage Va? Eccolo qua Dai sui Sbrigate, sbrigate, sbrigate Eccolo qui Sali subito Ok Allora Partiamo Dai Dai, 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 dai Due minuti, regà Mi sa che E poi io lo chiedo io Ai creatori di mettere Tipo sette minuti Però Mi sa che è meglio Mettere i quindici minuti Classici Eh sì Perché se no Rischiamo che io Che c'è di glitchato qua Che si è fermato? No, regà Vedete Perdo troppo tempo Per uscire Non so se sarà vinto E quella è la cosa Triste Molto triste Io metto i missili Quitati Così magari Facciamo prima Dai, fallo secco subito Ormeno Dai Dai Guardalo come scappa Ok Un altro sta là No, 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 no Regà Aspettate Aspettate Allora Un minuto e trentatré No, regà Pecchiato Pecchiato proprio Dove stanno questi? Stanno tutti qua Tipo Dai, qualcuno deve morire però Qualcuno deve morire Oh, regà Ma che sono immortali No, no Ok, ok, ok Perfetto Dove stanno altri? Quanti ne ho uccisi? Solo uno? Ce n'è un altro che sta qua Eh, regà Lo vedo brutto Questo round Non lo vedo per niente vincitore Eh, questo sta pure dentro No, regà Mi sa che Gli devo dire di mettere più tempo Agli LTS Allora Perché se c'erano Altri minuti Ce l'avrei fatta Questo sta tipo qua Nascosto No, regà Manco lo vedo Allora Dove sta? Eccolo là Sui Ah, è proprio il creatore Dell'LTS Vieni qua sui Ah, ecco Ok, è morto, è morto Allora andiamo No Oh mio Dio, regà Flip Questo è stato un bel trick, regà Allora andiamo Vai Eccolo qua Un altro Quanti so Oddio, però Possiamo ancora vincere Se tutto va bene Se tipo ci da Che io ho fatto più kill Dovrebbe essere vinto Tipo pure a quello Se riesco a farlo secco Ieri qua Dai Dai, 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 dai Ok Questo è morto Sto quasi a morire Io con Il coso 13 secondi Secondo voi Vinto o perso Per me Potrebbe essere vinto Lo sapete Perché ho fatto più kill Io Quindi di conseguenza Dovrebbe darmela a me Round vincitore Vediamo, eh Vediamo cosa ci da Round vincitore Prossimo round Ok Nuovo round, regà Io Vado a cittare Proprio subito Perché già ho visto Una parte che è cittabile Allora andiamo Vai sui Sbrigati Vai, vai, vai Ok Eccoci qua Vedete quella parte? Secondo me Se abbiamo un briciolo Di fortuna Possiamo cittare No No, sui Sali Sali Dai Aiutatemi Aiutatemi, regà No, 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 no Sui, aiutami Non fa il potere Aiutami No, regà Mannaggia a me No, regà Sera 4x4 Dai Come posso fare? Sali Sali No, regà No, regà Pura a fuoco sta a prendere Che vuol dire? No, regà Non è possibile Non posso neanche andare avanti Seppure è rotta la macchina No, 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 no Aspettate che trollo qualche suino, eh Oh No, pure lui aveva quasi cittato Perché se sale qualche suino sulla macchina Io poi mi butto giù No, regà A momenti stava città proprio Però io qua devo scendere Se no esplodo Datemi un passaggio, suini Dai, dai, dai Fammi salì Grandissimo Vedete pure la macchina Grande suino Allora, andiamo Vai, vai, vai Ci dobbiamo sbrigare Era quasi cittato, regà Però purtroppo Non ce l'ha fatta Se era 4x4 la turismo Ce la facevamo Non so se è 4x4 Aspettate un secondo Vediamo un po' No, regà Non lo è Allora, andiamo, andiamo, andiamo Veloci Quelli, mi sa Sono già arrivati alle armi comunque Sì Credo di sì Quindi questo round Non lo vedo tanto vincitore Poteva Poteva essere i vincitori Se facevamo quella bella cittata Ma non ce l'abbiamo fatta Io ce li tento a città Oddio Ho fatto secco pure Quasi un suino comunque Oh, l'ho ucciso No, no Ho fatto proprio secco Eccolo qua Eh, niente Niente da fare Questa è arrivata alle armi Ci possiamo nascondere però Quello si può fare Allora, però Aspettate un attimo Quanti sono rimasti? 3 Quindi se noi cittiamo E ci nascondiamo a radar Abbiamo una buona probabilità Di arrivare alle armi Anche noi L'unico problema È cittare per bene Ce la dobbiamo fare Allora Aspettate che provo un attimo A città qua Che mi sembra Molto facile Ok Allora Scendiamo dalla macchina E andiamo Oh, qua Non devo cascare Via, via, via Noi ci dobbiamo nascondere a radar Tra poco, eh Ah, sono rimasti in due Una alle armi Una alle armi Noi ci nascondiamo Là dentro la casetta Tipo Sperando che quelli Della squadra nostra Non ci investano a noi No, non credo Allora, vai Vai, vai, vai Sono in due Quindi Possiamo vincere Non è ancora detto Che è perso Anzi, è qua Che ne dite Se ci mettiamo nascosta a radar Anzi, dovremmo uccidere Pure lui Expo Come si chiama? Allora, andiamo Vai, vai, vai Lo faccio secco io Fallo secco a te, sui Fallo secco Fallo secco Eh, mo Dove pensi di andare, sui Mamma mia Vieni qua Vieni qua Vieni qua Dove? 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 Hai cascato Mamma mia Tearo Ok No, è cascato il suino Però è ancora vivo No, è cascato No, no Sta là gà Allora qua, regà Nascosti a radar Proprio subito Immediati Vai, sui Sbrigati Dai, non posso saltare Mentre chiamo l'ester Dai, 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 sui Per favore Ok, nascosti a radar Andiamo, andiamo, andiamo Mamma mia Ora Ora li eramo Se ce la faccio Sono troppo felice Ah, no, è sceso Perché ha visto che me l'ho nascosta a radar Lui non può risalire però Perché mi sembra troppo ripida la salita No, no, no Infatti Infatti ha preso un laser Andiamo, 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 regà 40 secondi ancora nascosti a radar Dobbiamo cercare Di Farlo uscire da qua Intanto E noi ce ne andiamo là Regà, che dita Aspettiamo un secondo No Si sta avvicinando verso di qua, regà Sono in trappola qua Aspettate Allora Dove sta sparando? Da dove spara? Da qua dentro, regà Uuuuh Aspettate Sta riandando giù? O sto salendo verso su? Questo non riesco a capire Non lo so, regà Non ho idea Eh, tanto tra poco finisce nascosta a radar Quindi Tanto vale Che me la rischio Si sta uscendo Via, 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 via Corri Corri sui Corri Devi prendere un saveggio qualcosa Sbrigate, sbrigate, sbrigate Per favore Andiamo Si è suicidato, regà È morto così Eh, vabbè Siamo arrivati pure alle armi Round vincitore Prossimo round Ok Nuovo round Ragà, se vinciamo questo Abbiamo vinto tutto Perché ho settato tre round Perché Volevo fare altri due round di notte Allora, andiamo Vai sui Sbrigate Che qua Dobbiamo vincere pure questo round Se ce la facciamo A cittare si può cittare Però C'è sempre una difficoltà Nella parte iniziale è molto facile Però Non conviene mai cittare Nella parte iniziale No Questi hanno già cittato Una parte iniziale No Aspettate No, regà Forse Uno sì No, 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 regà Non ha cittato nessuno ancora Andiamo Vai, vai, vai Allora Che possiamo fare? Intanto andiamo avanti Questo c'è un simbolo Che io Tutto buggato, regà Guardate Stanno solo dei disegnini qua Non so neanche cos'è Boh Allora, andiamo Eeeh Sui No, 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 no Aspettate Che qua C'è qualcuno là? No Vabbè, fino a là Ci possiamo andare Si può dire Dai No, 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 no Mio Dio Me ne sono salvato per miracolo Mi sa, eh Se Io intanto metto giù, regà Che questo sta arrivando Oh mio Dio No, fa secco il suino No Questo qua No Mio No, no, no Città, no, eh Te ne vai giù No No Mamma mia Scendi Scendi Tearo Tearo Ma Mi va a scimmiettare Marcolino Vai della secca Ma Uccidetelo Andiamo Via, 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 via Sbrighiamoci Perfetto, regà Allora Possiamo andare? C'è questo di qua Ora Ora Aspettate Quando possiamo andare? Sto guardando tutto della minimappa Ora possiamo andare Credo che sia Esatto, sì Allora Fermiamoci un secondo E poi Possiamo Andare Se imparo a vedere bene la minimappa Dopo diventa tutto facile, regà Bisogna solo guardare la minimappa A momenti neanche tu devi guardare dove Andate Allora Come vedete Nella minimappa c'è uno che mi sta aspettando Uno che sta arrivando Però non ci dovrebbe arrivare fino a qua sopra Infatti Chi è che mi aspetta? Lui Guardalo come ci aspetta Però Teoricamente Se io salto E vado veloce Non ci dovrebbe arrivare fino a qua Perché Non fa in tempo Infatti Allora Possiamo anche andare ancora Vai sui Perfetto No Mi è salito di nuovo qua sopra Stavolta, regà Devo arrivarci prima le armi Un altro me sta aspettando No Potevo andare Sinceramente Cioè Vado anche ora E No Uh Mamma mia, regà Quasi Perché sono andato avanti Avevo fatto a capriole lì indietro E poi Mi hanno fatto secco Round perdente Prossimo round Ok Nuovo round Ero rimasto in vita solo io prima Non me ne ero manco accorto Dai, sali sui Che buona città Sali Andiamo, andiamo, andiamo veloci Allora Saliamo questo tubo Eccoci qua Che ti dite Cittiamo nella parte iniziale Se ci riesco, regà Sarebbe una buona idea Se magari a suino non mi fregava l'idea Mannaggia lui No, regà Perché siamo andati a città Che lui ce l'aveva fatta Poi l'ho spinto io perché Cioè Stava avanti io Lui è arrivato proprio Mi ha tagliato la strada Non si taglia mai la strada Mentre si citta Sono le regole del GTA, regà Allora Andiamo Via, via, via Eh, regà Se citto là Abbiamo vinto Però se citto Vai sui Ok, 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 ok Mamma mia No, sui Andiamo veloci Veloci, regà Velocissimi Troppo, troppo veloci Dobbiamo andare Dai, sui Non potevi città pure te No, eh Allora Eh, regà Aspettate che Qua rallento Ok, ok Ho preso più velocità, regà Allora, andiamo Vai, vai, vai Cori, corri, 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 corri Salta Perfetto No, regà Non mi beccate da squadra mia Che Mamma mia Allora, andiamo Andiamo, andiamo Sali, sali, sali Sì, regà Ce l'abbiamo fatta Credo che sia round e vincitore Allora Dai, dai, dai Damo lì Eramo tutti Sbrigate, sui Sbrigate Stanno tutti qua dietro di me Nianche me voglio girare Sinceramente Andiamo Ok, qua c'era questa parte Facciamo un po' di attenzione Via, via Veloci, veloci Veloci Stanno pure a morire tutti Piano piano, eh Però noi ci mettiamo qua sotto Non prendiamo nessun veicolo Ma li uccidiamo soltanto con le armi Perché ci conviene Allora Intanto Guardiamo se c'è qualcuno No Meno male Pensavo che c'era gente proprio vicino a me Invece no Allora Prendiamo Guarda Uno si è nascosto a radar Guardalo Allora Prendiamo un bel bazooka Minican Cecchino Carabbina MG E sta arrivando Già qualche suino Vieni qua Oh, regà Non l'aggancia No, regà Aspettate, eh Aspettate Eh, bravo Vieni qua È morto da solo Ah, no, regà Ha laggato Forse l'avevo già ucciso Comunque Non lo so Comunque facciamo sempre attenzione Che Escono fuori subito Questi qua Non c'è nessuno Vero che è entrato C'ho un po' paura No, regà Era solo quello Nascosto a radar Sì Le armi stanno là Eh, no Dovrebbe arrivare Qualche altro suino Da qua Allora Noi la attendiamo Con felicità Vieni qua, sui Vieni qua Dove sta? Dove sta? Ma tra poco Se dovrebbe affaccia qua, eh Troverà una bella sorpresina Vieni qua Bravo Pam Sulla gamba Povero suino Guardate come casca Eccolo qua Al volo, al volo No, regà Non ce l'ho fatta Mo Si affaccia un altro suino Però Vieni qua, sui Affacciati Eh, no Ancora gli manca un pochetto No Sta ritornando indietro Mi sa Se Ed è rimasto Solo lui Sì, regà Solo lui Ed era nascosto a radar Prima Mi ricordo Che era Ah, no Sì, no, no, no È solo lui Per forza Allora Affacciati, sui Dai che non succede niente Proviamo a mirare per di qua Che forse Da qua esce Non saprei Guardalo come mi aspetta È indeciso, regà Non sa Cosa fare Secondo me Ah, non si può neanche Riandare su? Ah, no Cioè, teoricamente Sì, ma bisogna usare Il glitch Quello là Quella pistoletta Si è affacciato, sui No, no Eccolo Vieni qua, sui Vieni, vieni Non ti succede niente Te lo dico io Al massimo Prendi qualche proiettile Dai Vieni qua Dai Oh, oh Guardalo come arriva Pam No, regà Liscio No, me l'ho beccato E me lo famo secco Pam No, regà È cascato da solo Non uccidiamo al volo Perfetto, regà Dammi sta partita vincitore Sbrigate Partita vincitore Mo Facciamo altri due round Di notte Prossimo LTS Ok Io ho riavviato L'LTS E mi aveva detto Fan Titan Che si illuminava Tipo la scritta Porche Per questo volevo fare Altri due round Allora Però, regà Quello di prima È andato da dio D'LTS Proprio da dio Pensavo di far tanti fail Però alla fine, regà Ho giocato Benino Come si può dire Allora andiamo Vediamo di vincere pure questo LTS Da due round Piccolino Se hanno già citato Sì Sì Credo che hanno citato Comunque ecco l'avvito Uno Uno forse ha citato Come si deve Mentre No, regà Hanno citato Proprio da dio Questi Credo Di sì Allora andiamo Guardate che spettacolo Ha scritta Porche Spero tanto di vincere Però se va perso Regà Lo sapete Come so Gli RTS Sì Regà Quello ha stracitato Mannaggia Lui Arta Ah Addirittura si bugga E mi può prendere Aspettate regà Voglio Prova a fare una cosa Tanto No Mi becca No Aspettate Dai Dai sui Non lo so nemmeno io Che sta fa Fermi tutti Dove andare indietro Con la capriola Invece mi ha saltato Mannaggia A me Quella Ria Dali armi No No Ria Allora Dobbiamo vincere Questa LTS Allora Come possiamo fare Non saprei Allora Là c'è lui Là c'è un altro Sbrighiamoci Via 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 Dobbiamo andare proprio veloci qua Siamo tutti qua Dai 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 Bravi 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 Andiamo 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 Che è successo a lui Non se sa Allora No l'hanno fatto secco Sì possiamo andare Vai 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 Sui Perfetto Eh no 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 Non mi va di salire Non mi va per niente Adesso scendiamo eh Sì adesso È il momento giusto Vai qua Guarda dove ha citato sto suino Sali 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 Veloce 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 Quello ho paura che ci aspetta con le armi Comunque eh Non prende veicoli Non credo che prende veicoli Purtroppo Sali Oh mio dio Cosa ho fatto Però mi fanno secco No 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 Ok sono ancora vivo C'è da dire che quello non può Non può salire eh Perché Deve prendere forse un veicolo Aspettate Andiamo avanti No ancora no Non me la sento ancora Adesso si Possiamo provare Rega Dai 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 Eh rega vedete lui sta già col bazooka qua Qui non ci dovrebbero più prendere Però la cosa positiva è che lui non può salire qua sopra Quindi Dobbiamo solo aspettare rega Aspettare che Prende qualche veicolo La cosa ottima sarebbe che tipo si suicida Però rega è difficile Non saprei Per adesso Aspettiamo qua Un secondo Tanto qua non ci possono prendere Questo si è nascosto a radar Però ancora non conviene Nascondersi a radar Perché tanto Lui ci aspetta giù Bisogna nascondersi a radar Quando prende Qualche veicolo Poi dobbiamo stare attenti Che ha anche il cecchino No ma è cascato il suino Che stavate qua No Come Ma c'era il suino Che si è suicidato qua da noi Ah facciamo un attimo un selfie Con la scimmietta qua Eh quelli stanno pronti a città No rega perché si è suicidato Siamo rimasti solo noi due rega Soltanto noi due Se prende qualche veicolo Ce la possiamo fare Però vedo che non prende nulla Non saprei Dai te prego Prendi qualche veicolo Niente rega Non vuole prendere niente Aspettiamo un secondo Ok rega C'è da dire che Un altro ha ucciso Della squadra mia Un altro C'è lui È spocco addietro Guardate Siamo tre contro due Se qualcuno di loro Si suicida Ok asca Uccida Che la andiamo a far secco Subito no Si è suicidato Mi sa eh Credo che uno si è suicidato Si va benissimo E se riusciamo a fare secco a questo Allo secco Uccidilo Uccidilo Uccido io così Mamma mia Tearo Vieni qua Vieni qua Mamma mia Fatelo secco Grande sui Anzi scimmietta Allora Aspettate Wow Peccato che non si può vedere la classifica Perché Lui non so se ha fatto tante kill C'è l'altra squadra Non ha fatto così tante kill Quindi potrebbe essere Round vincitore per noi Sicuro al 100% Però un'altra cosa negativa Sui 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 Scappa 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 Fuggire io Almeno io devo fuggire Sui Vieni qua Ok Sali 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 Dove è lui Sali Si Sta salendo su Si rega E' sempre più vicino Vieni qua Vieni qua sui Corri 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 Se scendo giù faccio in tempo Si Sali Sali Sta arrivando Sta arrivando sui Devo andare via Mi dispiace Ok E' morto il sui No No Ancora no Manca un minuto e 14 Secondo me potrebbe essere vincitore questo round Eh no Ma sta lui In vantaggio di kill Non si sa bene Non credo Però potrebbe essere così Non so Allora Che possiamo fare Intanto rega aspettiamo E vediamo Che cosa uscirà fuori Lui sicuramente sta andando indietro per prendere Il coso Il saveggio O idra Credo proprio che sta facendo così Perché lo sto vedendo che sta andando troppo indietro Allora Non saprei Aspettiamo sti 30 secondi qua E vediamo cosa esce fuori eh Intanto io Devo cercare di Non morire Ecco Mi ha preso l'elicottero Andiamo Andiamo qua giù Non esplodere per carità Ok E se stiamo qua 23 secondi Ci dobbiamo salvare Super giù eh Si Credo di si comunque Aspettate che facciamo così Se noi facciamo tutto il giro del quadrato Non credo che ce la fa Perché la turismo R È velocissima No raga Ormai Penso che sia perdente però eh Credo proprio che sia perdente Però se è vincitore sarebbe Troppo bello raga Troppo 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 Vediamo un po' Perdente Peccato Prossimo round Ok Andiamo ragazzi Riesco a cittare subito È fatta Però è difficile Sperando che L'altri non cittano Dovevo Dovevo cittare io eh Ok Sono solo io qua Quindi Ce la possiamo fare Vai sui Città Grande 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 Allora Ci dobbiamo sbrigare Prima carica qualche suino Perfetto L'hanno cittato Non lo so Per favore non mi beccate a me Che sono dalla squadra vostra Andiamo Vai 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 regà Dobbiamo vincere anche questo eh Ce la dobbiamo fare Allora Vai sui Perfetto Andiamo ancora No regà Questo round ormai È vinto Stravinto proprio Allora vai ancora Oddio ancora non si può sapere eh Mettete caso che casco Spero de no Allora vai sui Vai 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 Andiamo Già hanno fatto secco Uno dell'altra squadra Perfetto Qua regà Non me la rischio Passiamo qua Anche se si perde un sacco di tempo Però Non voglio rischiare Andiamo ancora Dai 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 Proseguiamo che Siamo quasi arrivati Grande Una No quale grande No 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 regà Non grande Ha ucciso uno Della squadra mia Anzi Pan Titan L'ha fatto secco Andiamo Dai sui Sbrigate Che siamo quasi arrivati alle armi Questi stanno proprio dietro De me appiccicati Mi sa eh Non lo so No un po' di distacco c'è Quello è sicuro Perfetto Hanno fatto secco un altro Non uscivo là sui No per carità Se uscivo là qua è la fine Andiamo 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 Però si può andare veloci Sì Prendiamo un po' di armi Quello è riuscito Si può risalire poi Ah sì È solo la prima parte Che è difficile Penso che poi bisogna usare Tipo il glitch Della pistoletta Questi sono quasi arrivati Devo prendere le armi Regà Mi devo sbrigare Mannaggia a me Guardate che figata È pure tutto illuminato Dai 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 Prendi un bel po' di armi L'MG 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 Carabina Carabina Anzi no meglio M'MG che non ce l'ho Non ce l'ho l'MG Regà Quindi ci andiamo Di cecchino Vieni qua sui Affacciatevi Affacciatevi qua Che non succede niente Dai Venite qua Mannaggia che non si affacciano Dai Venite giù No stanno qua Da aspettare Regà Mannaggia a loro Però stanno molto vicini Molto molto vicini Perfetto Ok Una è stata trollata da solo Perché ho visto che È cascato Sì Sì Uh Chi è questo Guardalo Pam No regà Voglio beccarlo al volo No regà Al volo Pam No Salta ancora sui Regà Faccio solo liscio Vavolo secco Ah no è dalla squadra mia Ecco perché non lo beccavo Pure io Perché mi pareva che l'avevo beccato Allora Guardalo come è arrivato giù Però col potere tutto Tutto del suino Pure io Il potere è tutto del suino Manca da uccidere solo Fan Titan Che è il creatore dell'LTS E' nascosta radar Il suino Crede di essere furbo Andiamo Aspettate regà Mi sa bisogna usare Questo glitch Vai vai Andiamo su Andiamo su Non credo che sta dentro Eh Se no ci rimango tipo troppo male No regà Non credo Non credo Andiamo su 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 Si può andare ancora Eh no Qua regà Bisogna fare così Vai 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 Sali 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 Andiamo Vai ancora Eh ho paura che sta Tipo troppo vicino qua eh Non saprei eh Dobbiamo fare pure attenzione A salire così perché È un po' Eh chi è stato Il suino Si regà è stato lui per forza Non so se sta proprio qua vicino eh C'ho pure paura eh Troppa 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 paura Al massimo Ah sta laggiù regà Sta nascosto là Mi conviene prendere un bel savage Si Andiamo giù Fatto pure tutta sta fatica per niente Andiamo Anzi regà Prendiamo un bel litra No Sui mannaggia te Non mi distrugge pure questo litra eh Allora Andiamo Eccolo là Fan titan Era meglio il savage Perché è più agile Per ucciderlo Però regà Pure un bel litra Va bene ogni tanto Anzi non conviene neanche in questa LTS prender l'idra Perché è un po' lento a salire Si credo che sia più lento del savage a salire comunque Andiamo Vai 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 Eccola qua la scritta porca Proprio qua Allora leviamo il carrello Andiamo giù Per adesso lascio sempre il volo così perché mi conviene Dove sta? Dove si trova? Il suino Non lo vedo eh No Guardalo come fa secco gli altri Sta qua Dove però? Dove? Sta Dove sta lui? Regà ancora non lo riesco a vedere No Ah no Sta Sta lì? Regà magari voi l'avete visto ma io ancora non l'ho visto No Non ho idea Qua non credo Vabbè regà io sparo qua a caso Mettete caso che lo prendo Ok quello è sceso dal Dal savage Qua pure regà spariamo un po' a caso perché non ho capito proprio dove Può essere sinceramente eh Non lo so Ah no l'ha fatto secco Perfetto grandissimo Dammi round vincitore Round vincitore Prossimo round Ok Ultimo round regà che vince questo ha vinto tutto Speriamo di vincere anche se è molto difficile perché Potrebbe succedere che già accettano Però regà l'importante è che abbiamo vinto l'LTS di prima Andiamo Vai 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 corri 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 Sbrigate Andiamo Ok Eccoci qua sopra Allora anzi no Ancora qua sopra non manca ancora tanto Eh no regà Credo che hanno citato eh Eh vabbè dai Non succede niente Andiamo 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 Ci proviamo lo stesso a vincere Guardali come hanno citato No regà Hanno citato in un modo estremo Troppo estremo Anzi qua mi devo pure sbrigare se non mi fanno secco Vai No regà Non credo proprio che sia vinto No Non mi ha preso Stava giù me sa Attendevo tipo di morire però Non è stato così Andiamo Vai In quanti sono In No sono in trea le armi Regà Non ce la faremo mai Non ce la faremo proprio mai Allora Andiamo ancora Eh mi sa io mi prendo una bella macchina E ci andiamo a fare una bella passeggiata Mi sa che ci conviene No Tu non mi becchi Invece mi becchi Eh niente regà Credo che tanto sia perso pure tutto l'LTS Perché soria delle armi Due suini ha fatto secco Eh niente regà Guardate quanto so furbi Uno ha preso il savage E uno sta qua aspettando gli altri per ucciderli Cioè non ce l'avremmo mai fatta Oh se suicidava tipo subito qua Cosa che è molto difficile Eh no regà È perso Nuovo fra secco a gen di mar Questo qua E poi ne manca un altro Che non so dove sta È laggiù? Ah no no Dove? Ah era entrato alle armi quasi Sì Eh manca solo lui ed è perso Alla partita proprio Dai fatelo secco Tanto è finito Ancora rumore regà Guardatelo No È stato srollato così Che peccato Eh vabbè Questa è andata persa Però l'LTS di prima andato stravinto È quello che conta Se vi è piaciuto questo è l'LTS Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E seguitemi su Instagram Saluti questi suini Bella Ciao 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.